Dhansiri constituency angkang rong plimplam mahawar kido bachok rong parlapen bimingti arong kaddu kawe don phokebra hini an aphaido lapen rong arta ningkan troxike plengde ra phita non puta sarkar pen mesen atawar lapen kijona lang pithek thelang labangso ningkan kedamtang arkoi chiklo ni phai inquiry arni Karbi Anglong Autonomous Council kiliga prang Karbi Anglong lapen di mahasau MP Horen Singh Be nangsonsi halabangso ahawarapan towar ki PG apan long e somlo lapen rada mai pia long ta kijo na lang mate ringwel ki PG apan chechak tekanglo rada tumke ahoklo mapusi kedamtang Karbi Anglong Autonomous Council kiliga hot rongpen cherai khotsi BJP apan pahailo rong atumke akam chepaplengelo bonta MP Horen Singh Beta nangli kachechak alam thuyateng chepapleng non urat pen ke hang ke paso padopondo bangso 36 National Highway pen la bangso rong kacheleng atwar MP sar aprangsi 2019-20 la bangso SOPD la bangso ice scheme pen kachicha kilometer ke thomra mitar thong kep 3 crores 30 lakhs 22,000 labang so ay scheme pen nili tumaphan nang pipo pu chichak lo ake hai hengno ek daglo kedam tang ake hengno penta non abangsi akele hengno thu ongchog lo ai la pulo ring lang kisok punoi ajat punoi towal punoi sumal school kidun ali kahaino ajat kahaino school ka chit hondun anta kadigda ke lang le kisok pusitami ring ta isivet aring da kimiu kali aring da kahaino inke aring abang ke isivet long ke along adon tin pusitami ilong vet aring silang kisok amang ke lang mata kai mata velo lang da ka chit hinang na lang dakat chinang kaya mata dilai pen bijoy rongpi Karbing long lai